Nagbibigay ng ayuda sa Christmas. Galing kay Mayor Lasatin. Diyan Lasatin daw. Na? Wala pa po. Merry Christmas po, kamo. Merry Christmas amo na. Smile nak. Smile. Opo ka nak. Opo ka nak. Nagising siya. Opo ka nak. Opo. Thank you po. Say thank you anak Oh, say thank you ka anak oy. Galing to kay Mayor, sabi niya maging mabuti ka na daw. Thank you po. Thank you po. Congratulations. Thank you po.